Ahithi athengno along kopi aphuthak si nanglitum kachesong la, nangpaklar ma? Dak Sangti Hidi along nini apharman dak sit-in demonstration mate totpong pen kachesong amei padoponlo. Lasi labangso kachesong amei ke pas nangtang chiklo PGR, VGR along along pen aron de pen kedo 10,000 keche kedo teman phale nang ko halaso kachesong, laso angthun si non pon ta vanbomlo. Angthun kevan nangkok athe ke lake chini pen. Thangthang achiklo halabangso arni kachechak PGR alongle along pen keche thanglo pu halaso alam chak. Pini arni anta lo along tok vokchot. Seta halabangso a PGR alongle along ke pini jok seta krep kelang. Lapen hadak beha bepar keklem atum aphan ta tharli puta theklongle nang. Sai katiki konpoklo puta theklongle nang. Eviction keklemji aphan angring asimsap masi thangta theklongle pin nang. Si non hadak theklong ma parlin lo, eviction keklem abang ati alam lo. Council pen haladak PGR alongle pu halaso tar pangthek, halaso banner ketardam, halaso banner masi abang tum tum pin pen. Lasi hadak kacheman abang parlin. Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction keklem dam nang, ketharli dam nang. Hadak kacheman abang ke hala aron ri pen kedo atum si council pen ke-edam anu jok si abang pakrep ronglo, abang si eviction abang nangklem thu ronglo. Halasonsi cheman thu det. Lasi mo pen chipubomlo ilitum ta. Council kachari atum ta alanglitum methang aman apeng a self respect anta chelangledetlo. Alanglitum kesom vek anu jok krep hit anta alanglitum pini arni anta hang abir ta ta chen. Jo lapusonsi mandetlo. Lasi nelitum kipuji abang lahelo. Labangso alongle along eviction klemkle tik abang ke nelitum kachesong ke lake ponbom ke. Lapen pini labangso achatai pensi High Power Committee along kedo song atum aphan nelitum arjulo. Nanglitum komantu anlo laso High Power Committee along kedo. Ni ko-an dodun lang ke. La pining aningkan plenglim eviction klemkledet nanglitum dodunbom lang. Lapulo ma. Matangte aningkan ningkan ne klemkledet seta nelitum ke daksi dobom pu putong kemathalo ma. Ma kopilo kematha chedon lang ke. Halaso alam ma rat aphan ke tardak ke chethan nai. Lapen hadak eviction keklemji asimsap thang angring ta theklongle nang, lapen aning ta hanghe pusi non mati pu nangkokpo. Aning kehanghe pu athe ke lahelo. Thengrak un-e lobong pano chot non ketheklong abang ke. Hadak pen eviction klempo pulo tangte non kechengsi abang ke beha bepar ke ington nangpo. Lake klardaklo, lapen hadak sai katiki ta ington nangpo. Athe alanglitum methang masi dak pen thurnon pu a-notice pi-etlo. Te a-notice pi-etlo pulo tangte kopisi dak beha bepar klembom lang. Dak pen thur nangpo pulo tangte kopisi dak sai katiki bom lang. Kopi akenanglo dolang ke. Hala ke arjumeme alamlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen lason apor kenam abidi klemchot. A delaying tactic pu laso abang klemchot. Klempo ke chingvaibomlo ke pu halaso abang rat aphan kepidu abang ke labang ke dun nanglo, bidu abang ke. Kanghong nang an hong-etlo. Son nang kanghong dorlo. Son non ke klem nangpo apor non ke. Lasi nelitum dak ni sangti dia dolo lapen along kaprek nelitum damji, lasi along along damji lapen lapu chetanglo pulo tangte nelitum dak Diphu rongsopi along sitame armu checheng pedoponji lapen suluk sodak atomon ta mo japdet tahai. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen angkin site tikit pulo tangte. Lapen penap la nini apharman abang ta puthot ilitum labangso aphrang pen kanang kachesong ma labangso angthun. Volongkom Aji along dolo, Dongmukak along dolo, Dongkamukam along dolo, Jirikindeng along dolo, Vothatlangso dolo, prekjam achatai along, prekjam ahithi, prekjam ahavar along ilitum labangso kachesong padolo. Labangso kachesong jasemet ke lake taram bomlo, labang ke kacheter lapen kacheparju. Ate Karbi isi akhei along pen longle alam ke helo, kapadusi alam ke lo, longle alam ke pen helo pirthe alam kethenei. Longle alam ke pen jongsi pini Hemprek le hang ta longle si nangji, pini council le, Autonomous Council le do ta lata longle ajoine pensi Autonomous Council kelong chot, pini Hemprek le nai putame halabangso Hemprek ta itum longle along, longle amen pensi itum Hemprek ta kelongji apotsi, longle helo athepi padusi apotsi, pini Karbi atum cheparok athai ave, kacheparok athai ave abangke pini longle phelang border pen punoi, pirthe border alam ke pen dak methang longle along penang an adim along longle kacherai bor-idet. Departmental alongle an tame abangke che ke BSO cheraidetlo. Pini dak border along an ta abangke che ke BSO nangcherailo. Lapen anparta komane Karbi atum alongle, longle phelang dokok, longle patta dokok na hadak ta abangke che ke BSO cherai bor-idetlo. Si amutpi abangke longle atum, longle amen pen ba longle alam ke akachesong, longle alam ke akarjap, halabangso akachesong si jasemet pen non arjaplo si. Kedamtang nelitum chiklo jon throksi nerkep pen nangchesong pon PGR VGR alam ke non ada chunchedetlo, non ada keklem kleji si kethai ronglo. Non abangke chekoi seroi lok si puthu. Non abang mentune puthupo ai hadak ke bang suri kre-isi alongle pen ke suri kethom si bang ke, keche atum cheraidet. Suri nerkep sirkep bak alongle ke kejoi ke hala ne padonang pu CM na kehai Tuliram Ronghang ningje ronglo. Mentune ningjepo CM Tuliram Ronghang kehai abang ta neli ke, neli mehang ta thekthelang labangso keche ke BSO atum ladak nangkevang chinghon ke pu. Alangli amehang thek ma thekthe ma pule itum kirju kipu kali. Ilitum ke alangli ke inut council along kachari abangphu ahem aripo kachekrong abanglo pulotangte alangli amehang theknoi thekthenoi, non alangli ahemtun along kopima kesung, halabangso kesung kapajokji abanglo abangphu. Lapen alangli halabangso arpu keklem nangji lapen karjap un karchak un abangphu si pini alangli anghoi along ta ke hadak kangni un. Ne mehang thekthelang pu pensi alangli chepakoi seroi pensi labo kaparting loi pulotangte, lapen klem un-elo pulotangte alangli arpu along abang ta dothu thedanoi kali pulotangte. Alangli CM arpu along sun tutugoi, komane keklem thek abang arpu abang pacherai thu pen kalite eviction ma paklem nang. Athe non lang nang pulotangte Karbi atum non ke PGR VGR lake amen si PGR VGR achot. Labangso PGR VGR ke lake Karbi atum aman apeng, Karbi atum ardi, Karbi atum aharchi, Karbi atum isi arahi alam si vangjui non labangso kachesong. Lasi Karbi atum erset prungset atok ano Karbi pu atum an abangke hahut isi Thangthang achiklo niphai krepho pen ingkoi arni atok ano kachesong thurpak erset prungset kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council atum halabangso arni alam kerai eviction klempo pu alam pen ke er Karbi atum mekri meklang aning arong JJP Karbi hai-elo pusi pulo. Tame non ma Karbi kehai kali, Karbi kerem atovar abangsi non damrong. Karbi nangparem, komatlo nangparem ke anut kaprek kali, akehai Tuliram Ronghang pen akehai Amorjin Tisso, jasemet pet Team Karbi Anglong atum si Karbi aphan kaparem abidi si keklem. Lasi High Court along non case chedan bom pusi pu. Hala High Court along ta jongsi case remhok pulote lake case kerem nangji alam ta kali. Lasi remhok pulote lake Karbi si kerem, Tuliram Ronghang si kerem, Amarsing Tisso kehai angton pen Team Karbi Anglong si kerem lapu. Laso case jongsi remhok pulote lake kacheparem bor-i pusi nelitum hok nangkok-i. Lapen Karbi Anglong arat ta labang chini pame nai, labangso case ke kerem bor-i. Lapen anparta hala High Court along case chedan bom pusitame non jasemet amo Ingti sangho kipu ason thaksi hadak trading license posting than bom. Pini illegal encroachers lapen alanglitum jongsi eviction notice pi-et aphi do pune lake aron ri pensi, aron ri pensi hadak kedolo pu kapangdaklo officially si. Council pen pangdaklo pulotangte pini hala aron ri pen alongle phelang kedo atum pini pi apotsi voter list along amen dobomlang. Pini hadak trading license kosonsi dobomlang. Pini hadak longle phelang dak sai kachuti kevar sai pi apotsi pibomlang. Lasi amutpi abangke Karbi court pen bate labangso eviction klem un-e aphrang dak council pen keklem un ajakong penang do, dak hala abang ta non ana keklem kle, keklem ason theklongledet pensi amethang rat chari ale abangsi chepatherong. Lasi labangso kachesong ke pini lapen penap arni asamsi jutpo dak Hanjanglangso biya dia ekta ladak la Sangti Hidi along tame labangso penap arni asamsi jutpo. Lasi lake rat aphan kacheter kacheparju Karbi